Spirit of Fiji, puu, sa bogi tiko na veivanua ni ko rogoca. Dina sara na sere vou kei Bounty Premium Rum Taste of the Spirit of Fiji. Nomuni toka dina veiqaravi sa mu digitaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada kau ni dua vata voli mai ena bogi vinaka edaidai. Na veivanua kece sara ni vakarorogo tu mai kina, na vakavinavinaka levu ena vuku ni kena dau namaki tiko mai na iyau kula vakarautaki ni kena dau talanoataki yani vei keda na italanoa ni nodaru sere vou. Na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivuataka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka, wananavu, waromisa, calija qai kamica. Na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Kevaka o se bera ni tovolea, nanuma, oka mai ena vuku ni veisivi. Na live video sara ga ni sarava tiko ka heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vakatale kina na taro, ni oti qo na biu tiko na taro, nanuma kevaka o se na mani digitaki me nomu e dua na iloloma. Ya na ka ga mo cakava. Heart, like, share taka na live video, rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni vakasamataka kevaka o na mani gunu yaqona tu ena loma ni dua na macawa taucoko. Suka mai na cakacaka o gunu yaqona. Moniti me laki yacova na siga Vakaraubuka. Qai vakasamataka mo vakatovolea tu mada ga mai ena vuku ni nomu share taka na live video se o sauma tu mada ga mai na taro. Rawa ni na memu sava toka ni yaqona qo ka dua na loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, kau ni sarasara live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM, ena veivanua kece sara ni sema toka mai kina. Drau dadabe toka mai qori kina nomu itau ena nomu loma ni vale se na dua na vanua buto. Drau vakarorogo toka mai kina. Se drau sa dadabe toka qori, drau sa baci plan taka toka cava me caka ni oti na dadabe. So beka ra sema toka mai na vanua ni soso yaqona. Ena bogi vinaka nikua, ena veivanua kece sara ni qaravi tavi ra cakacaka tiko kina. Na vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na sema voli mai vanua tani. Vei kemuni kece na luve i Viti, o ni gole tu vakacakacaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu mai na Viti FM. Ia, au kolo vorotaki ni sere vou. I Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vei Kalaveti Roko, bula vinaka. Niko Mati Waicola vinaka. Vakabula tiko vei iratou tale ga na ilawalawa ni Edi Finau, soso yaqona toka mai Lautoka. Pu, nona yaca qo. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Vakatale kina vei iratou kece na mata ilawalawa ka ratou sema toka mai na House of Pain Bar. Ratou sa volia tu qo na yaqona. E sa dua na tamani lamu levu tarai iratou, sa sega ni losi rawa tu na yaqona. Ena vuku ni gaga ni yaqona tarai iratou tu mai na bogi. Ia e sega ni macala se ua cava e tarai iratou, ratou lai volia tu mai kina na yaqona qo. Eratou sa vakasamataka toka me na tekivu vakacava. Ko ga ya, matai ga ni bilo, dau dredre ga na matai ni bilo, e. E Mika Kitiniata, bula vinaka mai Bulolo. Tamai Miriama Lewavari, cola vina mai Delaibalawa, ga qo mai Lautoka. E, sa dou bula vinaka mai Delaibalawa, cola vina, e. Vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Ena bogi vinaka edaidai, na matasere rogo ena noda vanua, ka na sere voutaki tiko ni vei keda. E Mark Sani, sema tiko ni qoka mai na North Islands, kai Taia. Maria Salimai, Bulasia mai Boca Bulilea. Papa, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Vei kemuni kece na dau vata voli mai na loma ni tolili, veivakaleleci tiko vei kemuni na pasidia. Mai vale, na veivanua ni sema voli mai kina. Vakayakavi tiko beka, se sa qai vakasaqara tiko na vakayakavi, sa baci katakata tiko tata ni berabera tiko na kena buta na vakayakavi. E, vakamalua, vakamalua. Lebs, tamai Grace, vakabula tiko ni qoka, sere me qai voti ga vei tinai Grace. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Tale kina vei Josh Gali, bula vinaka. Na vakanuinui vinaka tani. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, eratou lagata na matasere rogo ena noda vanua, The West Fiji. Matasere qo, vakabauta ni vuqa vei keda sa dau rogorogoca tiko na nodratou sere, na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Ka vuqa na nodratou sere. E dau rogoca dua na ka na kena dau tara na yaloda. Kauta mai na vakanananu, tuturu na wainimata, na kavoro ni yalo. Kei na kuri ni vakanananu. Ena vuku ni veiqaqa ni sere e dau vola na turaga ko Suliasi Uluilakeba. Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, yaca ni nodaru sere toka na Diva Me Sa Kua. Vakabauta na sere qo ka se release mai na vatavata ni YouTube ena ika31 ni siga ni vula o January. Ena yabaki sara ga qo ka na vula sa oti. E vola ga na sere qo ka Diva Me Sa Kua, vola sara na italanoa ni sere o Suliasi Uluilakeba. Qo ga ko na liuliu ni matasere na The West Fiji. Ka katona ena vola ni katokatoni na Baka Production Fiji. Na vanua ga ni nona katokatoni na turaga ko Suliasi Uluilakeba. Me vaka ni nona vanua ga e katona sara ga na turaga qoka na sere qoka. O Suliasi Uluilakeba. Na Diva Me Sa Kua vei kemuni na veiwekani qoka na italanoa sara ga me baleta na kedrau italanoa lekaleka e rua na veitau. Rau veikilai ga mai ena volamata, rau veikilai ga na volamata, vakabauta ni vuqa vei keda sega ni vou vei keda ya. So era vakawati, era vakaitau tu qo ena vuku ga ni veikilai ena dela ni volamata, e. Tokatoka cauravou ena dua na loma ni siga ni yabaki 2024 sa vakabula tu yani vua e dua na gone yalewa ena nona ivolamata. Rau mani veivakabulataki sara. ka rau mai veikilai yaca. Toso tiko na veivolavolai veisiga vaka me sa kamikamica ni levu ga na gauna rau veiwali toka na rau na rogo, e. Yaco me rau sa lai sota sara ena loma i Nadi. Loma ni dua na tauni mai Nadi. Toso tiko na kamica kei na taucoko ni nodrau bula ni veitau na rogo. Sa lakolako sa lai siqema o cauravou ni sa tekivu veisau vakamalua tiko gone yalewa. Vaka me sa veisau tiko vakamalua na nona itovo na roka ni nona bula. Ka so na gauna o cauravou sa laki rogoca tiko mai tautuba eso na italanoa kei gone yalewa. Na ka e cakava vunivuni tiko. Me voleka toka ni cava na yabaki 2024, dua na yakavi sa sega ni qai tiko dei o cauravou me tarogi gone yalewa sara ga vakadodonu se e dina beka na ka era kaya tiko na so, se na veika kece e rogoca tiko, se sega. Qai sauma tiko ga gone yalewa me kua ni dau rogo italanoa lasu, me kua ni vakauta se vakilia mai eso na ka ena mai vakavuna kina na nodrau tiko e vavala. Tekivu ni yabaki 2025, na yabaki sara oqo sa yaco na kaci vei cauravou me laki tosoya na nona veiqaravi ena vanua e cakacaka tiko kina mai vanua tani. Ka rau mani veitataunaki vinaka sara ni bera na igolegole. Oti toka ga e rua na macawa qai kidacala o cauravou ni dolava yani na nona volamata sa raica na itaba ni gone yalewa kei karuana ni rau sa davo vata toka. Sega ni lewa rawa na cauravou oqo na ka sa bika na yalona kei na kena mosi, ka sa sega ni lewa rawa na drodro iyau ni wainimatana ena veika sa mai toboka. Mai na gauna lekaleka wale ga rau veikilai kina qai kaya na cauravou ni yasayasa qoka ni sa vaka ga e veiyabaki tu vua. Baleta ni a solia bula kina na nona gauna, nona iyau qai mai vakatawayagataki. Vakatawayagataka na gone yalewa totoka oqo ni Vualiku, e. Sa oti e rua na macawa qai qiri lesu o gone yalewa vei cauravou me kerea na nona veivosoti ena veika sa mai yaco. Qai sauma lesu na qiri na cauravou qoka. Oqo na iotioti ni ka qai tukuna o cauravou vei gone yalewa, rogoca. Nomu bula qai lewa, au sa yala e ke lewa. Au a diva dina me a se kua ga. Vakalusia kece tu noqu gauna. Turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, na voqa ni domona totoka na The West Fiji. Diva me a sa kua. Vei kemuni kece sara na veiwekani na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na matasere na The West Fiji, veiliutaki maqosa ni Suliasi Lakeba, ena yaca ni sere Diva Measakua. Vakaciri loloma dina na italanoa ni sere oqo ka. Vakabauta ni vuqa vei kemuni na sarasara toka mai, o ni na taleitaka sara vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma, na vuku ni dau ni loloma ka na soli tiko ena veibogi ni Lotulevu, heart, like, share-taka na nomu live video. Na live video sara ga vata la kina na taro, ni bau tiko na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro, kena levu na kena vinaka. E rawa ni na kalougata kina ena dau ni loloma vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tale vei Tavenisa, bula vinaka Tavenisa. Sere me qai voti ga vei keitou vakaveitinani, na luvequ o Vilivo kei Sainimere, bula vinaka. Iso Waqatabu, bula vinaka, vata la kina vei Waqa ni Wasabula. Tui ni Wasabula, bula vinaka mai Invercargill mai Niusiladi. Start ga ni ratou ga na ilalawa. Stand by tiko qoka o Navi Laitia, o Joe, o Tuta, vita tiko ga ni qoka o Waqa Tui ni Wasabula. Bula vinaka, Master Pela, Pela Sio Tamanikoula, bula vinaka Master Cola Vina. Sere me qai voti ga vei iratou na gone mai na Vuda City mai Yalalevu mai Ba vei Michelle, o Adriana vata kei Sofia. Vata la kina vei Bukuini, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tani mai na tikotiko mai Vuda City mai Yalalevu Ba, e. Loloma tale tu ga ni vei Master Pela kei Miss Tamanikoula mai na vanua tani, vanua vinaka, vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Ulusova Ralulu kei Ratu S Dakuwaqa, malo bula tovata. Tamai Magdalene, bula vinaka. Vata la kina vei Sera na Waqa, Walin Ansaka, bula, bula brother. Kei Marica Raso Cokocoko, voti ga na vuvale na Raso Cokocoko. E matu caucau tale. Marama tovata Mita Signa, e, sa na moko ya, e. Ulusova Ralulu, bula vinaka. Tavinisa Ratulevu, bula yani mai Kuata. Denton Enrico, bula vinaka from Solomon Islands. Ya na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Namaka tale mai na bogi tale ni Moniti ena macawa ka tu mai. Maroroi tu na bula.